Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah tidak menerima dosa syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dosa selain itu diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Ilahi anta maksudi, engkau yang kumaksud, wa ridhaka matlubi, ridhamu yang kami cari ya Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Dosaku banyak, dosa mata, dosa telinga, dosa tangan, dosa kaki, dosa hati, dosa pikiran. Wala aqwa 'ala naril jahim. Tapi aku juga tak sanggup, tak mampu, tak kuat masuk neraka. Dzunubi mithlu a'dadir rimali. Banyak buih di laut, banyak pasir di pantai, lebih banyak lagi dosaku ya Allah. Fa innaka ghafirudz dzambil 'azimi. Tapi saya yakin ampunanmu lebih luas daripada dosa. Maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, inna rahmati, kasihku, sayangku, cintaku, sabaqat ghadabi, lebih mendahului murka. Maka dalam Islam, siapapun yang pernah silap, siapapun yang pernah salah, siapapun yang pernah berdosa, ketika dia bertaubat, at-taibu minadz dzambi kama la dzambalah, orang yang bertaubat macam tak pernah berdosa, diampunkan Allah. Kita hanya berharap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zuhrina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Kullu amrin dzibalin, semua amal yang baik, walam yubda' bihamdillah, kalau tidak dimulai dengan pujian kepada Allah, fahuwa aqta', amal itu putus, hanya tinggal di dunia semata, tidak boleh kita bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ingin amal kita yang baik malam ini tinggal. Kita ingin amal kita malam ini menjadi bekal menghadap Allah. Maka kita awali dengan basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Kita awali, kita mulai dengan alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namanya kita sebut dalam salat, namanya disebut dalam azan, namanya disebut dalam doa, namanya lah yang kita sebut menyebabkan majlis antanajifah, majlis bangkai, majlis busuk, majlis berbau, berubah menjadi majlis yang harum semerbak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Laisa minna, tidak diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, tidak sayang kepada anak-anak, tidak sayang kepada yang muda belia, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak hormat, tidak ta'zim kepada yang tua, pada pemimpin, alim ulama. Maka yang muda belia, semua anak-anak saya sayangi kerana Allah, para alim, para ulama. Wa akhussu bidzikri, saya sebutkan secara khas yang berhormat Datuk Dr. Haji Muhammad Arifin bin Datuk Haji Muhammad Arif, yang dimuliakan, ini nama saya sendiri, yang berusaha Tuan Nik Nazli Nik Haji Zawawi, yang berbahagia Datuk Malai bin Ali, yang dipertua Majlis Ugama Sabah, yang berusaha Ustadz Jumain bin Abdul Ghani, yang berusaha Haji Kelana bin Lias. Semua yang berhadir, yang tak dapat saya sebutkan, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Tajuk kita malam ini kekasih hati kiriman Tuhan. Yang mengirimnya Rahim, yang dikirim Rahim juga. Mana dalil yang mengirim itu Rahim? Bila kita baca ayat Quran yang pertama, first ayat adalah Bismillahirrahmanirrahim. Yang mengirim dia Rahim, yang dikirim pun Rahim juga. Mana ayat bahwa yang dikirim itu Rahim? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim. Laqad ja'akum, selalu kita amalkan, selalu kita baca pagi petang untuk mengingatkan kita tentang dia Rahim. Selalunya orang Melayu menterjemahkan Bismillah ke dalam bahasa Melayu, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah Rahman yang maha pengasih, Rahim yang maha penyayang. Bila puan tuan ditanya oleh anak, apa makna pengasih? Pengasih itu yang kasih. Apa makna yang sayang? Penyayang itu yang sayang. Apa beza kasih dan sayang? Kasih, sayang, sayang. Bezanya apa? Jangan banyak tanya. Banyak tanya itu Bani Israel, kata Ustaz. Rahman maknanya semua dapat. Yang sembahyang dapat, yang tak sembahyang pun dapat. Yang bakhil dapat, yang bermurah hati pun dapat. Yang suka tazkirah dapat, yang benci pun dapat. Maka jangan heran bila kita tengok ada orang yang benci pada dakwah, yang tak suka sembahyang, yang tak suka ke masjid. Nafasnya mungkin lebih panjang dari nafas kita, badannya mungkin lebih sihat daripada kita. Kenapa? Kerana Rahman semua dapat. Rahman dan Rahim asalnya satu. Asalnya adalah rahmah, adalah yang kasih. Kasih, sayang, cinta merupakan satu makna. Yang saya sayangi, yang saya kasihi, yang saya cintai. Tapi biasanya cinta memandang kepada physically. Apa kata orang Melayu bila dia jatuh cinta? Rambutnya bak mayang terurai, alis matanya macam semut beriring, bibirnya bak delima merekah, pipinya bak pauh dilayang. Bila anak dah 3, tak usah kita sebut lagi. Mungkin akan menyakitkan hati setengah orang. Tapi bila dia sudah sayang, maka dia tidak pandang lagi pada physically. Itulah kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak disebut sebagai hub. Allah itu disebut sebagai Rahman kerana tidak memandang fisik. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak melihat badan kamu yang gemuk, yang kurus, yang putih, yang hitam, yang mancung, yang pesek, yang tinggi, yang rendah. Semua sama dalam pandangan Allah. Kita yang lebih memilih putih daripada hitam. Tapi orang Melayu yang hitam pun disenangkan hatinya. Hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam nampak manis. Itu sebenarnya untuk menyenangkan hati saja. Itu pantun itu bukan untuk jamaah, untuk saya yang hitam. Maka Allah Subhanahu wa taala memandang kita Rahman. Kenapa yang tak sembahyang hidupnya senang? Kenapa yang tak ke masjid hidupnya tenang? Rahman, Bismillahirrahman. Tapi ada akhir ujung Rahim. Apa itu Rahim? Rahim yang dapat hanya orang yang dekat saja dengan Allah. Itu kenapa bila Allah sebut kata Ghafur, tidak pernah bersanding Ghafur dengan Rahman. Ghafurun Rahman tak pernah dalam Al-Quran. Selalunya Ghafurun Rahim, kerana ampunan Allah hanya untuk orang yang salat, hanya untuk orang yang berpuasa, hanya untuk orang yang beriman. Tapi rezeki, badan sihat, harta benda, kekuasaan, rahmat Allah bagi pada semuanya. Maka Allah yang kita sembah, nama yang pertama kali
Walillahil asmaul husna. Allah punya nama yang baik-baik. Fad'uhu biha, panggillah dia dengan nama yang baik. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz. Yang pertama sekali kita panggil dia adalah Ya Rahman. Saya tak baik, saya belum khusyuk, saya belum takwa, saya belum ikhlas. Ya Rahman, kasihlah saya kasihmu ya Rahman. Bila kita dah khusyuk, bila kita dah taubat, bila kita dah hijrah, bila kita dah baik, maka kita katakan Ya Rahim, bagilah saya ampunanmu. Itu yang mengirim dia. Karena tajuk kita adalah kiriman. Yang mengirim dia adalah Rahman Rahim, Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu bagaimana dengan yang dikirim? Yang dikirim juga Allah mengatakan dia bil mu'minina raufun rahim. Rahim, Allah yang maha sayang. Rahim, Nabi Muhammad yang kasih kepada kita semua. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, kalau engkau berikan semua hartamu untuk mendatangkan manusia, ma allafta baina qulubihim, engkau tidak akan pernah mampu, tak akan pernah sanggup untuk mengumpulkan manusia sebanyak ini, menutup lapangan bola sepak pada malam hari ini. Berkumpul umat manusia yang datang ini, semoga semuanya diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad salah satu sifatnya adalah Rahim. Dia kasih dan sayang. Lelaki dengan perempuan menikah, lelaki rambutnya keras, bermisai, berkumis, berjanggut, kata-katanya lantang. Perempuan lemah lembut, gemulai. Kenapa dua manusia ini boleh bersama? Yang mengikat mereka juga adalah kasih dan sayang. Rahmah. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Lelaki dan perempuan boleh bersama karena mereka diikat dengan ikatan mawaddah wa rahmah. Apa beza mawaddah dengan rahmah? Bila kita tengok dalam Quran, mawaddah cinta, rahmah kasih dan sayang. Mawaddah lebih putih, lebih tinggi, lebih mancung, lebih cantik, lebih kaya. Rahmah menutupi kekurangan. Mawaddah menengok kelebihan. Maka apa kata pepatah? Hijau rumput di taman, lebih hijau rumput jiran tetangga. Sebab mata selalu menengok yang lebih, tapi bila sudah menikah, nampaklah kurangnya. Lebih hitam, lebih pendek, lebih pesek, lebih buruk. Maka rahmah menutupi segala kekurangan. Bila kita tengok malam ini ada yang berjalan, boleh bergandeng tangan, sudah menikah 20-30 tahun, sebenarnya mereka tidak lagi pada maqam level mawaddah, mereka sudah sampai pada level rahmah. Kenapa Pak Cik dengan Mak Cik boleh datang bersama? Sebab kami ini sudah rahmah. Siapa nama Mak Cik? Siti Rahmah. Sesuailah dengan nama. Nama adalah doa. Maka manakala kita minta doa kepada mempelai lelaki dan perempuan yang baru saja akad nikah, Allahumma jama' bainakuma kama jama'ta baina Adam wa Hawa. Satukan mereka sebagaimana engkau satukan antara Nabi Adam dan Siti Hawa. Wa alif bainakuma kama allafta baina Sayyidina Muhammad SAW wa Khadijatul Kubra. Pertautkan hati mereka sebagaimana engkau tautkan antara hati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah Al-Kubra wa Aisyah Ar-Ridha. Tapi manakala berdoa tentang suami yang sakit, dia adalah Ayyub, maka digunakan kata rahmah, warham bainahuma, buat mereka berkasih sayang, kama rahimta baina Ayyuba wa rahmah, sebagaimana engkau berikan sayang, kasih, cinta antara Ayyub dan rahmah.
Apa yang membuat manusia boleh berkumpul sebanyak ini? Kenapa mereka datang melangkahkan kaki, menghayunkan tangan? Parking kereta lebih daripada 2 kilometer. Ustaz tahu dari mana? Tadi Datuk cakap ke saya. Penuh, jam, susah nak berjalan. Tadi manakala masuk ke stadium ini, saya pandang ke kanan, ternyata jamaah datang. Bukan hanya mendengarkan tazkirah, banyak juga yang beli ikan panggang dan ayam goreng. Maknanya ini adalah kajian rahmah. Rahmah, kasih sayang. Peniaga-peniaga pun dapat juga rahmahnya. Saya senang. Sebab apa? Sebab yang berniaga, yang membawa barang dagangan, maka balik daripada tazkirah ini, jangan balik ke rumah, habiskan dulu semua. Sebab apa? Kita tahu saudara kita dari pagi tadi sudah menyiapkan semuanya, maka ada rasa rahmah, ada kasih dan sayang dalam hati kita. Maka siapa yang diutus, yang dikirim kepada kita? Yang dikirim adalah kekasih hati. Di mana letak sayang? Di mana letak kasih? Di mana letak cinta? Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah, di dalam badan ada segumpal, ada segenggam, ada seketul. Idza salahat, kalau dia baik, mata jadi baik, tangan jadi baik, hati. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala wahyal qalb, dia adalah hati. Tapi ada setengah ulama mengatakan dia bukan hati, Ustaz. Qalb itu terjemah Melayunya adalah jantung. Sebab besar dia memang sebesar jantung, sebesar genggaman tangan. Letaknya di sebelah kiri, maka dia bukan hati, dia adalah jantung. Kata setengah lagi, dia adalah hati. Kita selalu mengatakan hati. Saya tak nak berkelahi, bertembung, bertengkar antara yang mengatakan hati dan jantung. Saya guna dua-duanya, jantung hati.